Sura 21. Al-Anbiya. Vjerovjesnici. Meka. 112 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. Ljudima se bliži čas polaganja računa njihova, a oni, bezbrižni, ne mare za to. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. I ne dođe im ni jedna nova opomena od gospodara njihova kojoj se, slušajući je, ne podsmijehuju. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. Srca rasijanih, a mnogobožci govore šapatom. Da li je ovaj nešto drugo do čovjek, kao i vi? Zar ćete slijediti vražbinu, a vidite da jest? قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. Gospodar moj zna, reče on, šta se govori i na nebu i na zemlji. On sve čuje i sve zna. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. Oni čak govore, to su samo smušani snovi. On ga izmišlja. On je pjesnik. Neka nam donese kakvo čudo kao i prijašnji poslanici. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. Nijedan grad koji smo mi prije njih uništili nije u čudo povjerovao, pa zar će ovi vjerovati? وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. I prije tebe smo samo ljude slali kojima smo objavljivali, zato pitajte sljedbenike knjige, ako ne znate vi. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. Mi ih nismo stvarali kao bića koja žive bez hrane, ni oni nisu besmrtni bili. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. Poslije smo im obećanje ispunjavali, i njih, i one koje smo htjeli spašavali,
a one koji su ne valjali bili uništavali. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. Mi vam knjigu objavljujemo u kojoj je slava vaša, pa zašto se ne opametite? وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. A koliko je bilo nevjerničkih sela i gradova koje smo uništili i poslije kojih smo druge narode podigli? فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. I čim bi silu našu osjetili, kud koji bi se iz njih razbježali. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. Ne bježite, vratite se uživanjima vašim i domovima vašim, možda će vas neko što upitati. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. Teško nama, oni bi govorili, mi smo zaista nevjernici bili. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. I kukali bi tako sve dok ih ne bismo učinili kao žito požnjeveno, nepomičnim. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. Mi nismo stvorili nebo i zemlju i ono što je između njih, da se zabavljamo. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. Da smo se htjeli zabavljati, zabavljali bismo se onako kako nama dolikuje, ali mi to ne činimo. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. Nego istinom suzbijamo laž, istina je uguši i laži nestane, a teško vama zbog onoga što o njemu iznosite. وَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَنْ عِنْدَهُ لَا يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِهِ وَلَا يَسْتَحْسِرُونَ. Njegovo je ono što je na nebesima i na zemlji, a oni koji su kod njega ne zaziru da mu se klanjaju i ne zamaraju se. يُسَبِّحُونَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لَا يَفْتُرُونَ. Hvale ga noću i danju, ne malaksavaju. أَمِ اتَّخَذُوا آلِهَةً مِّنَ الْأَرْضِ هُمْ يُنشِرُونَ. Zar će kumiri, koje oni od zemlje prave, mrtve oživiti?
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون. Da zemljom i nebesima upravljaju drugi bogovi, a ne Allah, poremetili bi se. Pa nek je uzvišen Allah, gospodar svemira, od onoga što mu pripisuju. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. On neće biti pitan za ono što radi, a oni će biti pitani. Am ittakhadhu min dunihi alihatan qul hatu burhanakum هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. Zar da pored njega oni uzimaju bogove? Reci, dokažite. Ova knjiga je pouka za moje sljedbenike, a bilo je knjiga i za one koji su prije mene bili i nestali. Međutim, većina njih ne zna istinu, pa zato glave okreću. وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَّسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونِ. Prije tebe ni jednog poslanika nismo poslali, a da mu nismo objavili. Nema Boga osim mene, zato se meni klanjajte. وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا سُبْحَانَهُ بَلْ عِبَادٌ مُكْرَمُونَ. Oni govore, milostivi ima dijete, hvaljen neka je on, a meleki su samo robovi poštovani. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Oni ne govore dok on ne odobri i postupaju onako kako on naredi. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. On zna šta su radili i šta će uraditi, i oni će se samo za onoga kojim on bude zadovoljan zauzimati, a oni su i sami iz strahopoštovanja prema njemu brižni. وَمَنْ يَقُلْ مِنْهُمْ إِنِّي إِلَٰهٌ مِّن دُونِهِ فَذَلِكَ نَجْزِيهِ جَهَنَّمَ كَذَلِكَ نَجْزِي الظَّالِمِينَ. A onoga od njih koji bi rekao, ja sam doista pored njega Bog, kaznili bismo džehennemom, jer mi tako kažnjavamo mnogobožce.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. Zar ne znaju nevjernici da su nebesa i zemlja bili jedna cijelina, pa smo ih mi raskomadali i da mi od vode sve živo stvaramo? I zar neće vjerovati? وَجَعَلْنَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِهِمْ وَجَعَلْنَا فِيهَا فِجَاجًا سُبُلًا لَعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ. Mi smo po zemlji nepomične planine razmjestili da ih ona ne potresa i po njima smo staze i bogaze stvorili da bi oni, kuda žele, stizali. وَجَعَلْنَا السَّمَاءَ سَقْفًا مَحْفُوظًا وَهُمْ عَنْ آيَاتِهَا مُعْرِضُونَ. I to što je nebeski svod osiguran, naše je djelo, a oni se ipak okreću od znamenja koja su na njemu. وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ كُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ. I noć i dan njegovo su djelo, i sunce i mjesec i svi oni nebeskim svodom plove. وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّن قَبْلِكَ الْخُلْدَ أَفَإِن مِّتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ. Nijedan čovjek prije tebe nije bio besmrtan. Ako ti umreš, zar će oni do vijeka živjeti? كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ. Svako živo biće smrt će okusiti. Mi vas stavljamo na kušnju i u zlu i u dobru i nama ćete se vratiti. وَإِذَا رَآكَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي يَذْكُرُ آلِهَتَكُمْ وَهُمْ بِذِكْرِ الرَّحْمَنِ هُمْ كَافِرُونَ. Kada te vide nevjernici, samo ti se rugaju. Je li to onaj koji vaše bogove huli? A oni sami ne vjeruju kada se spomene milostivi. خُلِقَ الْإِنسَانُ مِنْ عَجَلٍ سَأُرِيكُمْ آيَاتِي فَلَا تَسْتَعْجِلُونَ. Čovjek je stvoren od žurbe. Pokazat ću ja vama doista dokaze svoje. Zato me ne požurujte. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Oni govore, kada će već jednom ta prijetnja, ako istinu govorite? لَوْ يَعْلَمُ الَّذِينَ كَفَرُوا حِينَ لَا يَكُفُّونَ عَنْ وُجُوهِهِمُ النَّارَ وَلَا عَنْ ظُهُورِهِمْ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ. A da nevjernici znaju da tada neće moći otkloniti vatru od lica svojih i leđa svojih i da im niko neće moći pružiti pomoć. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. Nego će im nenadano doći i zaprepastiti ih i neće je moći nazad vratiti i neće im se vremena dati.
وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَحَاقَ بِالَّذِينَ سَخِرُوا مِنْهُم مَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ I prije tebe su poslanike ruglu izvrgavali, pa je one koji su im se rugali stiglo baš ono čemu su se rugali. قُلْ مَن يَكْلَؤُكُم بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ مِنَ الرَّحْمَنِ بَلْ هُمْ عَن ذِكْرِ رَبِّهِم مُّعْرِضُونَ Reci, ko će vas od milostivog noću i danju štititi? Niko, pa ipak oni od Kur'ana glave okreću. أَمْ لَهُمْ آلِهَةٌ تَمْنَعُهُم مِّن دُونِنَا لَا يَسْتَطِيعُونَ نَصْرَ أَنفُسِهِمْ وَلَا هُم مِّنَّا يُصْحَبُونَ Zar će ih njihova božanstva, a ne mi, odbraniti? Ta ona sama sebi ne mogu pomoći i niko nevjernike od naše kazne ne može pod okrilje uzeti. بَلْ مَتَّعْنَا هَؤُلَاءِ وَآبَاءَهُمْ حَتَّىٰ طَالَ عَلَيْهِمُ الْعُمُرُ أَفَلَا يَرَوْنَ أَنَّا نَأْتِي الْأَرْضَ نَنقُصُهَا مِنْ أَطْرَافِهَا أَفَهُمُ الْغَالِبُونَ Mi smo ovima, a i precima njihovim, dali da uživaju, pa su im dani radosti dugi. A zar oni ne vide da mi u zemlju njihovu dolazimo i da je s krajeva njezinih umanjujemo, pa kako bi oni bili pobjednici? قُلْ إِنَّمَا أُنذِرُكُم بِالْوَحْيِ وَلَا يَسْمَعُ الصُّمُّ الدُّعَاءَ إِذَا مَا يُنذَرُونَ Reci, ja vas opominjem objavom, ali gluhi ne čuju poziv kad se opominju. وَلَئِن مَّسَّتْهُمْ نَفْحَةٌ مِّنْ عَذَابِ رَبِّكَ لَيَقُولُنَّ يَا وَيْلَنَا إِنَّا كُنَّا ظَالِمِينَ A da ih samo dašak kazne gospodara tvoga dotakne, sigurno bi povikali, teško nama, doista smo sami sebi nepravdu učinili. وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَإِنْ كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّنْ خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ Mi ćemo na sudnjem danu ispravne terazije postaviti, pa se nikome krivo neće učiniti. Ako nešto bude teško koliko zrno gorušice, mi ćemo zato kazniti ili nagraditi. A dosta je to što ćemo mi račune ispitivati. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى وَهَارُونَ الْفُرْقَانَ وَضِيَاءً وَذِكْرًا لِلْمُتَّقِينَ Mi smo Musau i Harunu dali Tevrat, svjetlo i pouku za one koji se budu grijeha klonili. الَّذِينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُم بِالْغَيْبِ وَهُم مِّنَ السَّاعَةِ مُشْفِقُونَ Za one koji se gospodara svoga budu bojali i kad ih niko ne vidi, i koji od časa oživljenja budu strepjeli.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. A i ovaj Kur'an je blagoslovljena pouka koju objavljujemo, pa zar da ga vi poričete? وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ. Mi smo još prije Ibrahimu razboritost dali i dobro smo ga poznavali. إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَا هَذِهِ التَّمَاثِيلُ الَّتِي أَنْتُمْ لَهَا عَاكِفُونَ. Kad on ocu svome i narodu svome reče, kakvi su ovo kumiri kojima se i dan i noć klanjate? قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. Oni odgovoriše, i naši preci su im se klanjali. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. I vi ste, a i preci vaši su bili u očitoj zabludi, reče. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين. Govoriš li ti to ozbiljno ili se samo šališ? Upitaše oni. قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. Ne, reče. Gospodar vaš je gospodar nebesa i zemlje. On je njih stvorio i ja ću vam to dokazati. وَتَاللَّهِ لَأَكِيدَنَّ أَصْنَامَكُمْ بَعْدَ أَن تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ. Tako mi Allaha, ja ću, čim se udaljite, vaše kumire udesiti. فَجَعَلَهُمْ جُذَاذًا إِلَّا كَبِيرًا لَهُمْ لَعَلَّهُمْ إِلَيْهِ يَرْجِعُونَ. I porazbija ih on u komade, osim onog najvećeg, da bi se njemu obratili. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. Ko uradi ovo sa bogovima našim, povikaše oni, zaista je nasilnik. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. Čuli smo jednog momka kako ih huli, rekoše, ime mu je Ibrahim. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. Dovedite ga da ga ljudi vide, rekoše, da posvjedoče. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم. Jesi li ti uradio ovo s bogovima našim, o Ibrahime? Upitaše. قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. To je učinio ovaj najveći od njih. Pitajte ih ako umiju govoriti, reče on.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. I oni se zamisliše, pa sami sebi rekoše: Vi ste zaista nepravedni. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. Zatim glave oboriše i rekoše: Ta ti znaš da ovi ne govore. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. Pa zašto se onda umjesto Allahu klanjate onima koji vam ne mogu ni koristiti niti od vas kakvu štetu otkloniti? Upita on. أُفٍّ لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. Teško vama i onima kojima se umjesto Allahu klanjate. Zašto se ne opametite? قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. Spalite ga i bogove vaše osvetite, ako hoćete išta učiniti, povikaše. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. O vatro, reko smo mi, postani hladna i spas Ibrahimu. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. I oni mu htjedoše postaviti zamku, ali ih mi onemogućismo. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. I spasismo i njega i Luta u zemlju koju smo za ljude blagoslovili. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. I poklonismo mu Ishaka i Jakuba kao unuka i sve ih učinismo dobrim. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. I učinismo ih vjerovjesnicima da upućuju prema zapovjedi našoj i objavismo im da čine dobra djela i da molitve obavljaju i da milostinju udjeljuju, a samo su se nama klanjali. وَلُوطًا آتَيْنَاهُ حُكْمًا وَعِلْمًا ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. I Lutu mudrost i znanje dadosmo i iz grada ga, u kom su stanovnici njegovi odvratne stvari činili, izbavismo. To uistinu bijaše narod razvratan i zao.
وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين. I u milost našu ga uvedosmo. On je doista od onih dobrih. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. I Nuhu se, kad u davno vrijeme zavapi, odazvasmo i njega i čeljad njegovo od jada velikog spasismo. ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. I od naroda ga, koji je smatrao neistinitim dokaze naše, zaštitismo. To bijahu opaki ljudi, pa ih sve potopismo. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. I Davudu i Sulejmanu, kada su sudili o usjevu što su ga noću ovce nečije opasle, i mi smo bili svjedoci suđenju njihovu. فَفَهَّمْنَاهَا سُلَيْمَانَ وَكُلًّا آتَيْنَا حُكْمًا وَعِلْمًا وَسَخَّرْنَا مَعَ دَاوُودَ الْجِبَالَ يُسَبِّحْنَ وَالطَّيْرَ وَكُنَّا فَاعِلِينَ. I učinismo da Sulejman pronikne u to, a obojici smo mudrost i znanje dali. I potčinismo planine i ptice da s Davudom Allaha hvale. To smo mi bili kadri učiniti. وَعَلَّمْنَاهُ صَنْعَةَ لَبُوسٍ لَكُمْ لِتُحْصِنَكُم مِّن بَأْسِكُمْ فَهَلْ أَنتُمْ شَاكِرُونَ. I naučismo ga da izrađuje pancire za vas, da vas štite u borbi s neprijateljem. Pa zašto niste zahvalni? وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ عَاصِفَةً تَجْرِي بِأَمْرِهِ إِلَى الْأَرْضِ الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا وَكُنَّا بِكُلِّ شَيْءٍ عَالِمِينَ. A Sulejmanu vjetar jaki poslušnim učinismo. Po zapovjedi njegovoj je puhao prema zemlji koju smo blagoslovili. A mi sve dobro znamo. وَمِنَ الشَّيَاطِينِ مَن يَغُوصُونَ لَهُ وَيَعْمَلُونَ عَمَلًا دُونَ ذَلِكَ وَكُنَّا لَهُمْ حَافِظِينَ. I šeitane neke da zbog njega rone, a radili su i poslove druge, i nad njima smo mi bdjeli. وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ. I Ejubu se, kada je gospodaru svome zavapio, mene je nevolja snašla, a ti si od milostivih najmilostiviji. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله
ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. Odazvasmo i nevolju mu koja ga je morila otklonismo i vratismo mu milošću našom čeljad njegovu i uz njih još toliko i da bude pouka onima koji se nama klanjaju. وَإِسْمَاعِيلَ وَإِدْرِيسَ وَذَا الْكِفْلِ كُلٌّ مِّنَ الصَّابِرِينَ. I Ismailu, i Idrisu, i Zulkiflu, a svi su oni bili strpljivi. وَأَدْخَلْنَاهُمْ فِي رَحْمَتِنَا إِنَّهُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ. I obasu smo ih milošću našom. Oni doista bijahu dobri. وَذَا النُّونِ إِذ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. I Zununu se, kada srdit ode i pomisli da ga nećemo kazniti, pa poslije u tminama zalapi: Nema Boga osim tebe, hvaljen neka si, a ja sam se zaista ogriješio prema sebi. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Odazvasmo i tegobe ga spasismo. Eto, tako mi spašavamo vjernike. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. I Zekerijau se, kada zamoli gospodara svoga: Gospodaru moj, ne ostavljaj me sama, a ti si jedini vječan. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Odazvasmo i izliječivši mu ženu, Jahja mu poklonismo. Oni su se trudili da što više dobra učine i molili su nam se u nadi i strahu i bili su prema nama ponizni. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. A i onu koja je sačuvala djevičanstvo svoje, u njoj život udahnusmo, i nju i sina njezina znamenjem svjetovima učinismo. Inna hadihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Ova vaša vjera jedina je prava vjera, a ja sam vaš gospodar, zato se samo meni klanjajte. وَتَقَطَّعُوا
وَقَطَّعُوا أَمْرَهُم بَيْنَهُمْ كُلٌّ إِلَيْنَا رَاجِعُونَ. I oni su se između sebe u vjeri podvojili, a svi će se nama vratiti. فَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَا كُفْرَانَ لِسَعْيِهِ وَإِنَّا لَهُ كَاتِبُونَ. Ko bude dobra djela činio i uz to vjernik bio, trud mu neće lišen nagrade ostati, jer smo mu ga sigurno mi pribilježili. وَحَرَامٌ عَلَىٰ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا أَنَّهُمْ لَا يَرْجِعُونَ. A nezamislivo je da se stanovnici bilo kojeg naselja koje smo mi uništili neće nama vratiti. إِذَا فُتِحَتْ يَأْجُوجُ وَمَأْجُوجُ وَهُمْ مِنْ كُلِّ حَدَبٍ يَنْسِلُونَ. I kada se otvore Jeđuđ i Međuđ, i kada se ljudi budu ni sve strmine žurno spuštali. وَاقْتَرَبَ الْوَعْدُ الْحَقُّ فَإِذَا هِيَ شَاخِصَةٌ أَبْصَارُ الَّذِينَ كَفَرُوا يَا وَيْلَنَا قَدْ كُنَّا فِي غَفْلَةٍ مِّنْ هَذَا بَلْ كُنَّا ظَالِمِينَ. I približi se istinita prijetnja, tada će se pogledi nevjernika ukočiti. Teško nama, mi smo prema ovome ravnodušni bili, mi smo sami sebi nepravdu učinili. إِنَّكُمْ وَمَا تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ حَصَبُ جَهَنَّمَ أَنْتُمْ لَهَا وَارِدُونَ. I vi, i oni kojima se, pored Allaha, klanjate, bit ćete gorivo u džahennemu, a u nju ćete doista ući. لَوْ كَانَ هَؤُلَاءِ آلِهَةً مَّا وَرَدُوهَا وَكُلٌّ فِيهَا خَالِدُونَ. Da su oni bogovi, ne bi u nju ušli, i svi će u njemu vječno boraviti. لَهُمْ فِيهَا زَفِيرٌ وَهُمْ فِيهَا لَا يَسْمَعُونَ. U njemu će prigušeno uzdisati, u njemu ništa radosno neće čuti. إِنَّ الَّذِينَ سَبَقَتْ لَهُم مِّنَّا الْحُسْنَى أُولَئِكَ عَنْهَا مُبْعَدُونَ. A oni, kojima smo još prije lijepu nagradu obećali, oni će od njega daleko biti. لَا يَسْمَعُونَ حَسِيسَهَا وَهُمْ فِيمَا اشْتَهَتْ أَنفُسُهُمْ خَالِدُونَ. Huku njegovu neće čuti i vječno će u onome što im budu duše željele uživati. لَا يَحْزُنُهُمُ الْفَزَعُ الْأَكْبَرُ وَتَتَلَقَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ هَذَا يَوْمُكُمُ الَّذِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ. Neće ih brinuti najveći užas, nego će ih meleki dočekivati. Evo,
ovo je vaš dan, vama obećan. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. Onoga dana, kada smotamo nebesa kao što se smota list papira za pisanje, onako kako smo prvi put iz ničega stvorili, tako ćemo ponovo iz ništa stvoriti. To je obećanje naše. Mi smo doista kadri to učiniti. وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ. Mi smo u Zeburu, poslije Tevrata, napisali da će zemlju moji čestiti robovi naslijediti. إِنَّ فِي هَذَا لَبَلَاغًا لِقَوْمٍ عَابِدِينَ. U ovome je doista pouka za ljude koji se budu Allahu klanjali. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. A tebe smo samo kao milost svjetovima poslali. قُلْ إِنَّمَا يُوحَى إِلَيَّ أَنَّمَا إِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ واحد فَهَلْ أَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Reci, meni se objavljuje da je vaš Bog jedan Bog, zato se samo njemu klanjajte. فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ آذَنْتُكُمْ عَلَى سَوَاءٍ وَإِنْ أَدْرِي أَقَرِيبٌ أَمْ بَعِيدٌ مَا تُوعَدُونَ. I ako oni leđa okrenu, ti reci, ja sam vas sve, bez razlike, opomenuo, a ne znam da li je blizu ili daleko ono čime vam se prijeti. Innahu ya'lamu al-jahra min al-qawli wa ya'lamu ma taktumun. On zna glasno izgovorene riječi, zna i ono što krijete. وَإِنْ أَدْرِي لَعَلَّهُ فِتْنَةٌ لَكُمْ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ. A ja ne znam da nije to vama iskušenje i pružanje uživanja još za izvjesno vrijeme. قَالَ رَبِّ احْكُم بِالْحَقِّ وَرَبُّنَا الرَّحْمَنُ الْمُسْتَعَانُ عَلَى مَا تَصِفُونَ. Gospodaru moj, presudi onako kako su zaslužili, reče on, a od Gospodara našeg, milostivog, treba tražiti pomoć protiv onoga što vi iznosite.